Сэ сицӏэр Къэраб Къэгъагъ. Илъэс мин пчъагъэ хъугъэу ошъогум сыбыбатэу сит. Губгъэхэр, къушъхьэхэр, хышхохэр сэбгынэ. Шъо зэхэшъумыхыгъэхэр зэхэсхыгъ, шъо шъумылъэгъугъэхэр слъэгъугъэ. Илъэс 1172 илъэсым жъоныгъуакӏэм итӏокӏырэ зырэм адыгэхэм къяхъулӏэгъэ лъэпкъ гъэкӏодымрэ таущтэу хамэхэсы зэрэхъугъэхэр слъэгъугъэ ыкӏи сыришыхьат. Лъэпкъ гъэкӏод зэхъулӏагъэ, зихэку зыбгынагъэ, дунаем итэкъухьагъэу лъэпкъ шӏэжьым фэлажьэрэ адыгэ пстэум итамыгъэр сэры. Непэ щыублэу, сэ тыдэ, тащтэу, сыдигъо сыщышъулъэгъуми, адыгэ лъэпкъ гъэкӏод къэгъагъэу шъугу сыкъэжъугъэкӏыжь ыкӏи сащышъумыгъэгъупшэжь.